Awˬ lawn peuˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ hk'oˆ htaꞈ kaꞈ maˇ keunˍ daꞈ htawˇ, yawˇ ve kanˉ awˬ pon Laˇ huˍ yaˇ geh chiˇ aꞈ leh kanˉ g'a te ve hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Leuˉ leh kehˉ taꞈ chi le Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htawˇ awˬ bon uiˍ jaˇ te teh ve yoˬ. Peuˬ taˉ ve teˇ nyiˇ hk'awꞈ awˬ to pon laˬ leh bon hkawˇ maˍ tuˬ, liꞈ hpu maˍ tuˬ maˇ g'a htawˇ, Zoom awˬ hk'aw lo le teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a maˍ tuˬ awˬ hk'aw g'a ve hk'a shuˍ yoˬ. Chi hk'awꞈ leuˉ leh kehˉ 2023 hk'awꞈ, mvuhˇ yeˬ yaˇ liꞈ hpu henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyiˇ haˉ liꞈ hpu g'a maˍ leh, daꞈ kehˬ ve shinˉ nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ tuˬ awˬ hk'aw g'a ve pa taw kaꞈ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh, kuˬ laˇ paˇ laˇ ve ceˇ caꞈ saˍ laˍ lonˉ htaꞈ taˍ leh, committee awˬ hoˉ awˬ naˬ saˍ saˍ maˇ hk'a peu-eˬ leh, yaꞈ nyi gaˬ la taˍ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ lehˬ, bon yaˇ shinˉ yaˇ teˇ hpaˍ, hkehˉ chaw ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˉ lawˉ peu awˬ bon uiˍ hk'aw yaw g'aˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh lo chaw a ca dawˇ maˇ gaˬ ve, dawˇ sha ha lehˬ ve, chehˇ sha cawˬ sha ve, paw ve sha ve, biˇ lawꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ, awˉ lawˉ peu awˬ bon uiˍ hk'aw yaw ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi teˇ shinˉ ngaˬ hui dawˇ nyi k'ai tuˬ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, abundant life tehꞈ k'oˆ ve le, biˇ lawꞈ ve a shaꞈ, ကြွယ်ဝပြည့်စုံသောအသက်တာ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ hpu tawˇ e chi htaˇ awˬ nyi ma saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ g'aw k'ai ve hk'a shuˍ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 10, ka naˆ 10 awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve le, chaw hk'awˇ lehˬ hk'awˇ yuˬ tuˬ leh, tiˇ pehˍ tuˬ leh te luˬ tuˬ awˬ pon laˬ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ yawˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ ve oˇ ve caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ laˬ ve tehꞈ k'oˆ ve le, အထူးသဖြင့် အသက်ရဖို့ k'oˆ taˍ ve maˇ hk'awˇ k'o le. Chi pa taw, ngaˬ hui liꞈ hpu taw chi teˇ maˬ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ aˬ htoꞈ ma pa taw miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw Awˬ pa G'uiˬsha yawˇ htaꞈ tcuh peu leh yawˇ awˬ to aˬ htoꞈ ma pa taw g'a yaꞈ la leh, miˬguiˬ ve awˬ suhˍ shaˍ g'a pfuhˇ yuˬ ve awˬ lawn, yawˇ laˬ ve dawˇ law kuiˬ le, yawˇ laˬ ve awˬ hkuiˉ peuˬ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Yawˬ teˇ hpaˍ awˬ pon yawˇ a shaꞈ tanˇ tuˬ, leuˉ leh keh yawˇ htaꞈ hk'a yonˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ biˇ lawꞈ ve a shaꞈ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ laˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ shinˉ ngaˬ hui dawˇ nyi k'ai tuˬ ve biˇ lawꞈ ve a shaꞈ k'oˆ ve le. Biˇ lawꞈ ve a shaꞈ k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma le. Hk'e k'o, biˇ lawꞈ ve a shaꞈ htaꞈ g'a tuˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Le, peuˬ k'o yaꞈ nyi miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ le, yawˇ hui biˇ lawꞈ ve a shaꞈ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ hui ca chehˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ hui g'a naˍ maˇ g'a naˍ le, chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi k'ai ve awˬ hk'aw lo, leuˉ leh nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ piˇ laˇ taˍ ve biˇ lawꞈ ve a shaꞈ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na g'a tuˬ ngaˬ hui hk'a hk'e g'a te tuˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ dawˇ nyi k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, Eˍsaˍ k'oˆ ve hk'a shuˍ awˉ lawˉ peu miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ le, yawˇ hui dawˇ taˍ ve biˇ lawꞈ ve a shaꞈ aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ hui g'aꞈ ca ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, peuˬ k'o yawˇ hui ca g'a naˍ g'a naˍ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ dawˇ nyi shaˍ le. Awˉ lawˉ peu naˍ baˆ teˇ miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yawˇ hui popular tehꞈ k'oˆ ve le, awˬ meh bvuhˬ tuˬ awˬ pon yawˇ hui g'aˇ hteꞈ ca chehˇ ve yoˬ. နာမည်ကြီးခြင်း k'oˆ a ve le. Chi beuꞈ k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le Facebook yehˇ chehˇ-aw le, phone yehˇ chehˇ-aw le, Facebook yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, siˍ liꞈ laˇ hk'aˬ hk'e le, awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve a suhˍ dawˬ teˇ hpaˍ le, awˬ meh bvuhˬ gaˇ ve pa taw, chaw maˇ te na ve teˇ hpaˍ g'a te ve le. Aˉ poꞈ bvuhˬ k'aˇ maˇ bvuhˬ bvuhˬ ve a taˍ leh, hto, toꞈ nuˇ toꞈ shaˆ caˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma htoꞈ ma g'a te naˍ a shiˍ nyi kaꞈ a nyi haˆ-oˬ ve le. Oˇ hk'e taw taw chaw maˇ te na ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma pa taw te ve le. Yawˇ hui awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve, yawˇ hui tehˬ a ve post teˇ hpaˍ chaw maˇ maˇ nyi ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui awˬ meh bvuhˬ k'ai tuˬ awˬ pon yawˇ hui te ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ shi htaˇ k'oˆ ve le, chi hk'e a suhˍ dawˬ teˇ hpaˍ taˍ leh ရုပ်ရှင်မင်းသား မင်းသမီး teˇ hpaˍ le, yawˇ hui awˬ tehˬ awˬ na awˬ meh bvuhˬ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui biˇ lawꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a hehˇ laˇ le. Tawˇ pa g'a k'oˆ law k'o le, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ shiˍ a ve Michael Jackson le, yawˇ kaˇ laˇ naˆ chaw yoˬ. Awˬ hkawˇ teˇ k'o daꞈ jaˇ sweet le. Kaˇ laˇ naˆ hpehꞈ pa taw awˬ shaˍ naˆ ve naˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ shaˍ naˆ ve aꞈ maˇ k'awꞈ dawˇ cawˇ ve, yawˇ hpu shi kaꞈ cawˬ leh le, awˬ meh kaꞈ bvuhˬ jaˇ tuˬ awˬ pon hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, yawˇ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ le plastic surgery tehꞈ shehˆ pawˆ hk'aˬ hk'e kaꞈ yawˇ hpeꞈ shawˆ hk'oˆ ve awˬ hk'aw lo yawˇ gu ve, yawˇ naˆ hk'awˇ kaꞈ cheˇ te leh daꞈ jaˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ te ve ceˇ. Peuˬ k'o yawˇ a shaꞈ k'o mawˇ la k'o chaw meh mawˇ la k'o, awˬ shaˍ teˇ g'uiˬ k'o nuˇ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ shaˍ yaˇ ehˉ hk'e le hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'oˆ leh le, hk'aˬ hk'e g'a caˇ ve, hk'aˬ hk'e g'a zuhꞈ ve a taˍ leh hpu shi yuˬ tawˆ leh te ve yoˬ le. Leuˉ leh keh yawˇ htaꞈ nyi a shaˉ tuˬ saˍ laꞈ g'oˍ lonˉ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve saˍ laꞈ g'oˍ lonˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ yawˇ paˇ lo chehˇ tcuh leh yawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ tcuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, 2009 hk'awꞈ July ha pa chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo le, yawˇ nyi ma shiˍ pawˆ ve jehˇ leh g'a suh ve yoˬ. Yawˇ hk'aˬ ma awˬ meh bvuhˬ jaˇ kaꞈ le, biˇ lawꞈ ve a shaꞈ maˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Liꞈ hpu hkawˇ lo kaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ a shu awˬ lawn g'a mawˬ le k'o k'o, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ kaꞈ le, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ awˬ lawn ngaˬ hui hk'a peu-eˬ shiˍ ve yoˬ. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'o k'o, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ lehˬ ceˇ, yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ na nyi ve, nawˬ aˬ htoꞈ ma lawˬ tuˬ le tehꞈ na nyi leh, yawˇ daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ pehˬ daꞈ feuˍ daꞈ puiˉ ve cuˇ yiˍ pehˬ laˇ tehꞈ lawˬ ve pa taw, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha tawˇ k'o yawˇ htaꞈ na nyi ve naˉ, nawˬ hpu shi mawˇ jehˬ htaꞈ heuˆ gaˇ ve laˇ, maˇ heˆ k'o kanˇ paˆ heuˆ gaˇ ve laˇ tehꞈ na ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ maˇ heˆ, yawˇ cuˇ yiˍ ceh lawˬ ve pa taw le, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ ve awˬ hk'aw, yawˇ maˇ lawˬ lawˬ ve htaꞈ kaꞈ paw sha ve kaꞈ, kanˇ paˆ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a peu-eˬ piˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ a la k'o maˇ heˆ-oˬ le. Yawˇ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la leh awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, 2 Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ oˇ ve 9 ka naˉ 22 leh 23 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'o k'o, awˬ kaˍ awˬ nu mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ laˬ leh yawˇ htaꞈ ca nyi la ve ceˇ, yawˇ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve pa taw le. Yawˇ te-a ve bon yehˬ lo hawˉ yehˬ lo kaꞈ daꞈ jaˇ ve pa taw shu ca nyi la ve le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo a shu teˇ g'aˇ le k'o k'o, Sheˍbaˆ jawˇmawˇ ma k'o hk'aˬ taw taw k'oˆ le k'o k'o, Htoˇ, ngaˬ kaˇ ve nawˬ awˬ meh bvuhˬ ve aꞈ kehˉ a kaꞈ ngaˬ awˬ mehˆ shiˍ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ anˇ jaˇ lawˬ. Nawˬ leh awˬ tehˬ awˬ na awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ tehꞈ k'oˆ leh le, yawˇ geh teˇ geh kaꞈ taˆ k'aꞈ te ve hpehꞈ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ oˇ ve 11 ka naˉ 3 htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'o k'o, yawˇ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, Eˇguˇtuꞈ jawˇmawˇ lonˉ Hpaˍrawˇ taˍ leh yawˇ htaꞈ yawˇ ve yaˇ miˇ piˇ ve le, maˍhaˍmeˆ le, awˬ chawˇ awˬ paˇ meuˍ daꞈ tuˬ awˬ pon, caˉ daꞈ k'awꞈ daꞈ sha tuˬ awˬ pon yaˇ miˇ piˇ ve hk'e le, awˬ kaˍ awˬ nu mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ le, jawˇmawˇ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ daꞈ jaˇ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ piˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ maˇ heuˆ heuˆ gaˇ gaˇ-e te leh heuˆ-a ve le, maˇ heuˆ gaˇ leh hk'e a sheˍ le, heuˆ gaˇ k'oˆ leh awˬ moˍ g'a g'a heuˆ tuˬ a naˉ sheˍ le. Yawˇ awˬ miˇ ma suhˍ ha g'a leh, awˬ miˇ ma i le, maˇ hkawˇ k'o cheˬ dawˬ teˍ le, koˍ loˆ dawˬ 300 g'a hk'a peu-eˬ 1000 g'aˇ hk'a k'ai heuˆ ve htaꞈ pa taw, oˇ ve hk'awꞈ nawˉ yawˇ heuˆ taˍ ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ ve geh lo paˉ la taˍ ve shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ oˉ k'oˍ peu ve le, maˇ daꞈ ve policy liˇ teˇ hpaˍ loꞈ la ve htaꞈ pa taw, awˬ leh meuˇ le yawˇ awˬ leh meuˇ hk'aˬ ma paw sha kaꞈ le, hk'aˬ ma awˬ meh bvuhˬ jaˇ kaꞈ, yawˇ awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o k'o le, cuˇ yiˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo, cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ awˬ hk'aw lo teˇ hkui teˇ hkui g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ yawˇ awˬ to le hk'aˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o k'o, a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ, a hk'e le lawˬ le hk'aˬ ma awˬ meh bvuhˬ-a kaꞈ le, yawˇ shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ peu leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve pa taw, awˬ leh meuˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ a hk'e le yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ taˍ leh Liꞈ hpu hk'aw cawˬ ve jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ lonˉ awˬ to awˬ meh bvuhˬ ve yawˇ awˬ pon piˇ lawˬ ve a shaꞈ maˇ heˆ lawˬ. Hk'e k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ power tehꞈ k'oˆ ve le, power tehꞈ k'oˆ ve kanˇ paˆ cawˬ ve le, တန်ခိုးအာဏာ power le. Chi htaꞈ kaꞈ miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ ca ve le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, miˬguiˬ ve raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, maꞈ poꞈ lonˉ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve maꞈ poꞈ lonˉ teˇ hpaˍ yawˇ kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ bawˆ g'a tuˬ awˬ pon coˇ caˇ taˍ ve yoˬ le. Awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ a shuˍ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, maꞈ poꞈ lonˉ Napoleon hpehꞈ ve yoˬ le. Napoleon le, yawˇ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ bawˆ leh yawˇ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ tuˬ yawˇ dawˇ leh yawˇ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ le, yawˇ Heˍleˍnaˍ coˉ awˬ hk'aw lo တသက်တကျွန်း le, တသက်တကျွန်း k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ suh suh htaˇ hk'a gaˬ le, oˇ coˇ ehˉ teˇ peˆ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ maˇ k'awꞈ heˆ law le, teˇ pawˆ tiˉ awˬ tawˍ ma keu leh yawˇ htaꞈ caˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ g'a suh ve, yawˇ hk'aˬ ma maꞈ bawˆ g'aˇ kaꞈ le, yawˇ kanˇ paˆ yawˇ awˬ pon biˇ lawˬ ve a shaꞈ maˇ piˇ lawˬ. Chi hk'a shuˍ le, Alexander the Great tehꞈ k'oˆ ve le, chi Greek Empire le, tiꞈ htawnˍ ve maꞈ poˍ lonˉ awˬ leh meuˇ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ htawˇ le, yawˇ hk'aˬ taw taw cawˇ vaˇ le k'o k'o, Nemoian Empire le, yawˇ mvuhˇ nyi maˇ leh ve mvuhˇmiˬ lonˉ yawˇ te k'awꞈ tuˬ awˬ pon tehꞈ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ maꞈ bawˆ ve yoˬ. Coˇ kaꞈ coˇ caˇ ve yoˬ. G'aˇ kaꞈ g'aˇ taˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ 30 hk'awꞈ yawˇ paw nyi teˇ nyi htaˇ, yawˇ g'a suh ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve, yawˇ bawˆ g'a taˇ ve mvuhˇmiˬ yawˇ maˇ g'a uˉ peunˍ le. Yawˇ awˬ pon paˍ vaˬ kanˇ paˆ k'oˆ ve kaꞈ, piˇ lawˬ ve a shaꞈ maˇ piˇ g'a lawˬ. Chi hk'a shuˍ lo Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui Heˍroˆ jawˇmawˇ awˬ lawn htaꞈ taˍ leh Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ awˬ lawn htaꞈ taˍ leh le, kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo yawˇ uˉ peunˍ ve hk'a biˇ g'a mawˬ ve le. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo k'o Heˍroˆ jawˇmawˇ, sorry, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ le, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ yawˇ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ nyiˉ tiꞈ fawˉ mehˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui chehˇ tuˬ ve venˇ lonˉ nyiˇ maˬ k'awꞈ leh te tcuh ve le. Hk'a taw taw nyiˉ tiꞈ fawˉ mehˍ le k'o k'o, yawˇ hui liꞈ kiˇ shiˍ chiˇ tuˬ awˬ pon a kaꞈ le, suhˆ teˇ hpaˍ chi g'awˇ teˇ hpaˍ maˇ piˇ leh, a shu hk'a g'a ca ve chi taw taw te ve, chi ceh laˇ maˇ k'awꞈ heˆ. Paw la taˍ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon yawˇ aˬ meꞈ piˇ ve htaꞈ, aˬ meꞈ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Yawˇ kanˇ paˆ yehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ le, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve awˬ hk'aw lo le, CDM, awˉ lawˉ peu CDM te taˍ ve yaˇ paw shehˍ ma nyiˇ g'aˇ le, hpuˇ aˆ leh shiˆ praꞈ le, yawˇ hui nyiˇ g'aˇ Moˉseˍ ehˉ htaꞈ maˇ nyiˉ pehˍ maˇ tiˆ pehˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a te leh awˬ leh meuˇ le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ g'a ve awˬ hk'oˆ htaꞈ kaꞈ le, nyi ma uiˍ chehˇ ve Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ awˬ to le, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo le iˉ kaˆ htoꞈ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, yawˇ awˬ pon kanˇ paˆ piˇ lawˬ ve a shaꞈ maˇ piˇ g'a lawˬ. Chi hk'a shuˍ jawˇmawˇ Heˍroˆ htawˇ yawˇ kanˇ paˆ yeˬ tuˬ awˬ pon, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw laˇ-oˬ tehꞈ awˬ hkawˇ kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ nyiˇ hk'awꞈ awˬ hawˉ yaˇ ehˉ hk'a peu-eˬ tiˆ pehˍ ve kanˇ paˆ htaꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo le, venˇbaˆ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ve yaˇ ehˉ hk'a chi ma ma kaꞈ yawˇ tiˆ pehˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ raˍzaˍvaˍ hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ le co maˇ zuhˬ le, yawˇ hui jawˇmawˇ maˇ g'a te ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi hk'a shuˍ yoˬ le, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˆ ve 21 ka naˆ 1 leh 16 awˬ hk'aw lo a shu awˬ lawn g'a mawˬ le k'o k'o, jawˇmawˇ lonˉ Aˍhaˆ leh Naˍboˆ le, yawˇ ve a pehˉ meuˇ hko awˬ lawn g'a mawˬ tuˬ yoˬ le. Naˍboˆ awˬ yawˇ g'a taˍ ve a pehˉ meuˇ hko chi awˬ yawˇ ve awˬ shiˉ awˬ ka hpehꞈ ve pa taw yawˇ haꞈ shaˉ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ jawˇmawˇ lonˉ Naˍboˆ awˬ k'awꞈ heuˆ gaˇ jaˇ ve le. Vuiˬ lawˬ vuiˬ a kaꞈ maˇ g'a le, chi kehˉ daꞈ jaˇ ve miˬguiˬ teˇ peˆ leh pa k'oˆ a kaꞈ maˇ g'a le. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ nyi ma maˇ sha ve awˬ hk'aw lo caˇ maˇ mehˍ dawˬ maˇ mehˍ hpehꞈ chehˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ miˇ ma Yeˍzaˍbeˍlaˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'o k'o, a loˇ nawˬ jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ a kaꞈ le, nawˬ kanˇ paˆ maˇ yehˇ puiˉ laˇ, ngaˬ te maˍ laˇ k'oˆ leh le, teˇ pawˆ tiˉ yawˇ hk'aˬ hk'e te le k'o k'o, chaw nyiˇ g'aˇ ca ve awˬ hk'aw lo Naˍboˆ lehˬ jawˇmawˇ a kaꞈ G'uiˬsha a kaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve chaw tehꞈ k'oˆ leh le, hk'e te leh shaˉ hkiˆ hkanˍ tcuh leh awˬ leh meuˇ Naˍboˆ htaꞈ haˉ pui baˬ pehˍ leh Naˍboˆ ve a pehˉ meuˇ hko yawˇ henˇ yuˬ k'ai ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw prophet Eˇliˆ le, Eˇliˇyaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'o k'o le, nawˬ miˇ ma Yeˍzaˍbeˍlaˆ le, yawˇ maˇ heˆ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo le kanˇ paˆ yehˇ leh te ve htaꞈ pa taw, yawˇ suh ve teˇ yanˇ htaˇ hpuiˇ cheꞈ caˇ tuˬ ve ce. Pon k'o nawˬ leh nawˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, venˇ hkawˇ suh k'o hpuiˇ cheꞈ caˇ tuˬ ve, hehˆ puiˉ hkawˇ suh k'o naˬ beuˬ ngaˆ teˇ hpaˍ nawˬ hui ve awˬ shaˍ htaꞈ caˇ tuˬ ve tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a tawˍ leh maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ ca chehˇ ve kanˇ paˆ le teˇ hpaˍ htawˇ biˇ lawꞈ ve a shaꞈ maˇ piˇ g'a lawˬ. Hk'e k'o shehˆ maˬ teˇ maˬ prosperity tehꞈ k'oˆ ve le, hpu shi paw sha ve ချမ်းသာကြွယ်ဝမှု le, chi kaꞈ hk'a shuˍ ve yoˬ le. Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ oˇ ve 12 ka naˆ 13 leh 21 awˬ hk'aw lo le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ to k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve tawˇ pa haˉ teˇ maˬ le, paw sha ve chaw luˬ paˍ awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Htoˇ paw sha k'o yaˍ jaˇ oˬ ve tehꞈ ngaˬ hui dawˇ tuˬ yoˬ le. Paw sha laˇ k'o yaˍ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw sha ve chaw luˬ paˍ, aˬ htoꞈ ma pa taw chaw luˬ paˍ tehꞈ k'oˆ leh yawˇ htaꞈ le awˬ meh tcuhˉ piˇ le tehꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ ti mi heh te leh caˬ shiˍ hk'a biˇ g'a ve pa taw, yawˇ cawˬ ve yawˇ ve caˬ ciˉ yaꞈ dawˇ paˆ leh chehˇ kehˉ uiˍ jaˇ ve caˬ ciˉ yaꞈ kaꞈ te ve ceˇ. Pon k'o yawˇ g'a taˍ ve caˬ shiˍ caˬ hk'a hk'a peu-eˬ shaw hpoˆ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ ve hpu shi shehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ shaw hpoˆ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le le, Ngaˬ ve nyi ma-oˬ, nawˬ teˇ co-e caˇ maˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ leh yawˇ chi hk'e k'oˆ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ teˇ haˉ ceh tiˉ yawˇ ve co ha htaꞈ yuˬ hk'awꞈ ve pa taw le, yawˇ shaw hpoˆ taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ, yawˇ shaw hpoˆ taˍ ve caˬ shiˍ caˬ hk'a yawˇ awˬ pon maˇ heˆ-oˬ. Aˬ hk'e le hpehꞈ ve awˬ lawn chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ chaw luˬ paˍ le, paw sha ve chaw luˬ paˍ tehꞈ yeuˇ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve, yawˇ g'a taˍ ve awˬ ceuˬ Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve le, ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui g'a taˍ ve caˬ shiˍ caˬ hk'a teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ pon ceh maˇ heˆ ceˇ. Haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon, g'a pehˍ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ oˇ hk'e maˇ te ve htaꞈ pa taw, chaw luˬ paˍ tehꞈ awˬ meh tcuhˉ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi hk'a shuˍ lo Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ oˇ ve 8 le, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ oˇ ve 8 ka naˉ ehˉ 36 leh 37 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ le, 36 leh 37 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a htawˇ, yawˇ ve a shaꞈ shonˇ k'ai ve k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ a shu yawˇ ve a shaꞈ awˬ pon aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ htaꞈ yuˬ leh pa g'a tuˬ le tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ to chi hk'e k'oˆ leh, paw sha ve chaw luˬ paˍ htaꞈ deˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi hk'a shuˍ Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ oˇ ve 12, ka naˉ ehˉ 15 awˬ hk'aw lo le, Luˉkaꞈ liꞈ 12, 15 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve nyi ma a ciˉ kaꞈ taˇ cawˬ piˇ. Awˬ lawn k'o, mawˇ jeˬ maˇ maˇ cawˬ ve pa taw, chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ laˇ ve hk'a shuˍ lehˬ, yaꞈ chi taˇ k'oˆ ve awˬ meh vuiˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, kanˇ paˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, paw sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ co co yeˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ, biˇ lawꞈ ve a shaꞈ piˇ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon biˇ lawꞈ ve a shaꞈ k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ leh k'awꞈ caˇ leh dawˇ nyi k'ai shaˍ le. Biˇ lawꞈ ve a shaꞈ g'a tuˬ awˬ pon awˉ lawˉ peu naˍ baˆ teˇ lehˬ le, maˇ jaˇ ve awˬ bon g'a ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hpaˍ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a taˍ ve le, grace tehꞈ k'oˆ ve awˬ bon le, awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5, ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a taˍ ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui hk'aˬ ma coˇ caˇ kaꞈ le, ngaˬ hui te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ k'o, ka naˉ ehˉ 20 awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ laˇ ve teˇ kaˬ lo awˬ bon leuˉ leh k'awꞈ maˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ k'oˆ maˍ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ venˇbaˆ yaˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui venˇbaˆ hk'aˬ ma maˇ kaꞈ le, ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ ve awˬ kaˬ lo leuˉ leh awˬ bon awˬ shinˉ maˇ chaweh g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui biˇ lawꞈ ve a shaꞈ g'a tuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ ceh tiˉ piˇ g'aˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ gaˇ lo awˬ bon laꞈ shawˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a tuˬ awˬ pon le, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na yonˍ leh haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ le love k'oˆ taˍ ve le, haꞈ daꞈ ve maˇ ve a shaꞈ le, haꞈ pehnˇ ve le, haꞈ daꞈ ve le, haꞈ pehnˇ ve maˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve maˇ ve a shaꞈ lehˬ, biˇ lawꞈ ve a shaꞈ yoˬ. 1 Teˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ le, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ le haꞈ laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon le, haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui veuꞈ deh tuˬ awˬ pon k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve Liꞈ hpu taw hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hk'a shuˍ, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 12 leh 15 awˬ hk'aw lo le, haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ hpehˇ tcuhˍ ve a shaꞈ hpehꞈ tuˬ le, oˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui yonˍ ve teˇ g'uiˬ, dawˇ law ve teˇ g'uiˬ, yeunˇ hkanˍ ve teˇ g'uiˬ le, nyi ma zuhˬ ve teˇ g'uiˬ, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ, awˬ hk'oˆ awˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh, awˬ leh meuˇ hk'a peu-eˬ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ tcuhˍ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve cawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, biˇ lawꞈ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui biˇ lawꞈ ve a shaꞈ maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve le, nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le biˇ lawꞈ ve a shaꞈ g'a tuˬ awˬ pon le, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ veuˬ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, biˇ lawꞈ ve a shaꞈ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ce, dawˇ law ve biˇ ve a shaꞈ, hope k'oˆ taˍ ve le, dawˇ law ve biˇ ve a shaꞈ htaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ ma paw sha kaꞈ le, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve hk'e le, dawˇ law kuiˬ mehˉ k'ai ve hk'e le ngaˬ hui g'a hkanˍ caˇ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu chaw hk'e le le, buiˬshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ hk'e le, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ leh ngaˬ hui kuˬ hawˬ tuˬ paˇ hawˬ tuˬ maˇ loˍ le. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 15 le, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 15, Ka naˆ ehˉ 17 awˬ hk'aw lo bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ taˍ laˇ ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ leh, Roˉmaꞈ liꞈ 15, ka naˆ ehˉ 13 awˬ hk'aw lo, Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ htaꞈ pa taw, dawˇ law ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui biˇ la tuˬ, dawˇ law tuˬ cawˬ la piˇ ve G'uiˬsha lehˬ, nawˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve teˇ ceuˬ le le biˇ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ pon bon lawˬ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htawˇ leuˉ lehˬ, bon lawˬ hkawˇ chi teˇ maˬ htaꞈ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo le, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, leuˉ lehˬ dawˇ law ve biˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a tuˬ le, dawˇ law ve hk'a biˇ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve pa taw, biˇ lawˬ ve a shaꞈ g'a tuˬ awˬ pon le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ geh lo ngaˬ hui maˇ maˇ bon lawˬ chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ-a le. Yawˇ htaꞈ maˇ maˇ dawˇ law-a le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ yawˇ htaꞈ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo chi teˇ caꞈ naꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo biˇ lawˬ ve a shaꞈ g'a ve awˬ hk'oˆ htaꞈ kaꞈ, hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ cawˬ ve a shaꞈ htaꞈ ngaˬ hui hk'a biˇ hk'a lawˬ g'a tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, awˉ maˬ teˇ maˬ-oˬ le, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve biˇ ve a shaꞈ, peace tehꞈ k'oˆ taˍ ve le. Dawˇ sha gawˬ lehˬ ve biˇ ve a shaꞈ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, biˇ lawˬ ve a shaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 14 ka naˆ ehˉ 27 awˬ hk'aw lo le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ to hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o k'o, nawˬ hui awˬ pon ngaˬ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ teh taˇ la peuˬ. Ngaˬ piˇ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve lehˬ, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ piˇ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve lehˬ maˇ shuˍ le. Chi pa taw nawˬ hui awˬ hk'aw lo dawˇ sha gawˬ lehˬ ve cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, oˇ teˇ yanˇ htaˇ Roˉmaꞈ teˇ hpaˍ uˉ peunˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Roˉmaꞈ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui laꞈ caˇ g'awˇ ve awˬ hk'aw lo le, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ hkawˇ aꞈ kaꞈ maˇ k'awꞈ yaw hk'awꞈ g'a tuˬ le, yawˇ nyiˉ tiˍ fawˉ mehˍ ve awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, le, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ piˇ ve hk'e le maˇ heˆ. Yawˇ piˇ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ, ngaˬ hui nyi ma hk'aw hk'a biˇ hk'a lawˬ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ paw la ve teˇ haˉ htaˇ taˍ leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ bon naꞈ laˇ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo dawˇ sha gawˬ lehˬ ve cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo dawˇ sha gawˬ lehˬ ve cawˬ tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh yonˍ leh g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo le, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve biˇ ve a shaꞈ le htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. 2 Teˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 3, ka naˆ ehˉ 16 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ htaꞈ maˇ g'a mawˬ le k'o k'o le, dawˇ sha piˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, nawˬ hui htaꞈ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo hk'a htaˇ kaꞈ dawˇ sha gaˇ sha tuˬ cawˬ piˇ lawˬ-oˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nawˬ hui htaꞈ hk'a peu-eˬ geh chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve le. Ngaˬ hui geh lo chehˇ taˍ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, yawˇ lehˬ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ, ngaˬ hui yehˬ kaˇ hk'aw, ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ k'o le, hk'aˬ ma haˍ ve haiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ htawˇ, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na g'a leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na biˇ lawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˇ maˬ teˇ maˬ-oˬ le, tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpuˇ htawˇ, ha lehˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve biˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ leuˉ leh k'ai ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ maˇ daꞈ ve pa taw le, mawˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a laˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui teˇ nyi po teˇ nyi caˇ tuˬ a taˍ leh ngaˬ hui awˬ pon haˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le, tuꞈ ve hkanˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ g'a hpuˇ ve, awˬ hk'oˆ htaꞈ kaꞈ le, naˬ ve gawˬ ve le, naˬ ve gawˬ ve laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ ve pa taw, ngaˬ hui tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve g'a hpuˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o k'o, ha lehˬ ve nyi ma cawˬ piˇ-oˆ. Dawˇ sha gaˇ sha ve cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ bon naꞈ laˇ taˍ ve yoˬ le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 16 ka naˆ ehˉ 33 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, nawˬ hui ha lehˬ chehˇ-oˆ ceˇ. Ngaˬ miˬguiˬ htaꞈ g'a peuˬ. Nawˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, tuꞈ ve hkanˍ ve haꞈ ve g'awˇ ve g'a hpuˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui taˇ dawˇ hkiˇ taˇ dawˇ haˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ awˬ to miˬguiˬ htaꞈ g'a peuˬ ve htaꞈ pa taw, yawˇ htaꞈ yonˍ ve nawˬ ngaˬ hui, yawˇ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ htawˇ, yawˇ hk'e le g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ ve awˬ lawn yawˇ k'oˆ taˍ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 1 ka naˆ ehˉ 6 awˬ hk'aw lo htawˇ le, Peˍtruˆ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, awˬ co-e awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ fawˉ ve mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ le. Fawˉ ve mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ, Peˍtruˆ hk'aˬ hk'e te awˬ g'aˇ piˇ taˍ laˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 1 ka naˆ ehˉ 6 awˬ hk'aw lo, Hk'e te leh chi beuꞈ teˇ hkui teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo tuˍ ve hkanˍ ve leh lawˇ nyi ve laiˉ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui g'a hpuˇ daꞈ ve htawˇ, ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve ngaˬ hui awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ le, ngaˬ hui htawˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ le, ca cawˇ ve le, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yuˬ laˇ taˍ ve biˇ lawꞈ ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi biˇ lawꞈ ve a shaꞈ teˇ hpaˍ yaꞈ chi taˇ k'oˆ ve le, awˬ lawn awˇ ngaˇ hk'awꞈ maˬ htaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'awꞈ te tuˬ le tehꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ g'a ve biˇ lawꞈ ve a shaꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˉ lawˉ peu naˍ baˆ teˇ le ngaˬ hui biˇ lawꞈ ve a shaꞈ g'a tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve a shaꞈ hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve a shaꞈ, yawˇ geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ ve, yawˇ geh teˇ geh te toˇ ve, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te-a kaꞈ le, muiˬ caˇ vaˇ caˇ kaꞈ, mvuhˇmiˬ kanˉ te-a kaꞈ le, peuˬ k'o, company kanˉ te kaꞈ le, ngaˬ hui mawˇ bvuhˬ mawˇ hawˇ ve a taˍ leh ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma kanˉ te kaꞈ le, ngaˬ hui tiˉ maˇ te hpehꞈ le, ngaˬ hui tiˉ te maˇ g'a, ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ceh tiˉ te k'o ngaˬ hui chaw hpehꞈ ve pa taw le, ngaˬ hui lehˬ yaꞈ chi taˇ k'oˆ ve biˇ lawꞈ ve a shaꞈ maˇ g'a taˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'o, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te kaꞈ, Yeˍsuˆ geh teˇ geh te-a k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ-oˬ ve teˇ, sorry, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ-oˬ ve 15 ka naˆ-ehˉ 1 leh 9 awˬ hk'aw lo le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ to tawˇ paˇ haˉ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. Yawˇ k'oˆ maˍ laˇ ve, yawˇ lehˬ a pehˉ meuˇ te hpehꞈ ve yoˬ ce. Yawˇ awˬ pa awˬ hk'aw a shaˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yawˇ htaꞈ hk'a yonˍ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ-oˬ le, a pehˉ meuˇ te htaꞈ caˇ nawꞈ htaˇ heh, ngaˬ hui lehˬ awˬ shiˍ awˬ nu maˇ maˇ nawꞈ la ve awˬ hk'aw lo le, biˇ lawꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. Yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o ce, ngaˬ hui awˬ shiˍ maˇ maˇ kaꞈ nawꞈ la tuˬ yoˬ ce. Yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o ngaˬ hui hk'a lawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ aˬ maˇ hkanˍ chehˇ piˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'oˆ ve htoꞈ ma le. Ngaˬ hui teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, 37 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ awˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ca tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ca ve teˇ yanˇ htaˇ ce, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ g'a tuˬ ve awˬ lawn le. ထာဝရဘုရား၌ မွေ့လျော်ခြင်းရှိလော့။ သို့ပြုလျှင် စိတ်နှလုံးအလို ပြည့်စုံရသောအခွင့်ကို ပေးတော်မူမည်။ စိတ်နှလုံးအလို ngaˬ hui nyi ma hk'aw heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na biˇ lawꞈ ve a shaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui ve ha lehˬ tuˬ awˬ ceuˬ G'uiˬsha geh lo ceh tiˉ ca leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ hk'aw ceh tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ cawˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ-oˬ le, Yawˇbaˆ liꞈ ka naˆ-oˬ ve 22 ka naˆ-ehˉ 21 awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˇ meuꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha geh teˇ geh awˬ chawˇ meuꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon, oˇ hk'e te ve k'o ngaˬ hui paw sha tuˬ yoˬ le. Miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ ca ve paw sha ve teˇ ceuˬ kaꞈ le, ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu ca maˇ g'a le. G'uiˬsha geh lo ngaˬ hui teˇ geh awˬ chawˇ awˬ paˇ meuꞈ daꞈ htaˇ g'a tuˬ yoˬ. ဘုရားသခင်၌ အကျွမ်းဝင်၍ မိတ်သဟာယဖွဲ့လော့။ ထိုသို့ပြုမှ ကောင်းစားခြင်းသို့ ရောက်လိမ့်မည် le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ကောင်းစား tuˬ awˬ pon le, ngaˬ hui paw la sha la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na biˇ lawꞈ ve paw sha ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha geh teˇ geh awˬ chawˇ awˬ paˇ meuꞈ daꞈ tuˬ loˍ ve awˬ lawn, Yawˇbaˆ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. Yawˇ awˬ to le, yawˇ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ teˇ nyi tiˉ mehˍ k'ai ve, luˬ k'ai shonˇ k'ai ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ suh k'ai ve, yawˇ awˬ to kaꞈ naˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ miˇ ma kaꞈ maˇ nyi naˉ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o k'o, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ suh hkeu leh suh loˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ dawˇ yaꞈ. G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ awˬ chawˇ awˬ paˇ meuꞈ daꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ leh meuˇ le yawˇ luˬ taˍ shonˇ taˍ ve aꞈ kehˉ nyiˇ pun k'awꞈ g'a ve ceˇ. Yawˇ ve suh k'ai ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ aꞈ kehˉ kaꞈ daꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ g'a ve le. Hk'e k'o hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, 37 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 5 awˬ hk'aw lo le, ကိုယ်အမှုအရာကို ထာဝရဘုရား၌ အပ်နှံလော့။ ကိုယ်တော်ကို ကိုးစားလော့။ သို့ပြုလျှင် စီရင်တော်မူမည်။ Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ, ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ, ngaˬ hui k'ai kuiˬ la kuiˬ teˇ kaˬ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ yanˇ htaˇ ce, yawˇ cawˇ ve yaꞈ k'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui biˇ lawꞈ ve a shaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha taˍ leh le, ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ taˍ leh, ngaˬ hui kanˉ te ve teˇ ceuˬ le le, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ a hk'a taˍ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ g'aˇ va tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 128 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˇ ve Yaˍkawˇ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ g'a ha leh tuˬ yoˬ. Awˬ bon g'a tuˬ yoˬ le. Oˇ hk'e te ve k'o, ceˇ nawˬ te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le, nawˬ laꞈ sheh te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le le, nawˬ g'a caˇ g'aˇ dawˬ tuˬ yoˬ le. Maˇ hkawˇ k'o, ကောင်းစား၍၊ မင်္ဂလာရှိ၍ ကောင်းစားမည်။ Yaꞈ nyi ngaˬ hui caˬ ti aꞈ ve le, yaꞈ nyi ngaˬ hui kanˉ te aꞈ ve le, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'oˍ muiˬ tiꞈ te aꞈ ve le, ngaˬ hui mawˇ bvuhˬ mawˇ hawˇ ve aꞈ te aꞈ ve, ngaˬ hui te ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui caˇ g'aˇ leh te aꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha laꞈ sheh k'aw maˇ chiˇ aꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˇ yan ve maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ ve maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui hk'aˬ ma te aꞈ kaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a caˇ. Yaꞈ shi htaˇ le, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ca ve paw sha ve awˬ meh vuiˬ ve le teˇ hpaˍ hk'e le ceh tiˉ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va leh kawˆ leh yawˇ awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'e k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ le yaꞈ shi taˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ, biˇ lawˬ ve a shaꞈ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve a shaꞈ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Yaꞈ shi taˇ Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 15 ka naˆ 10 leh 11 awˬ hk'aw lo yawˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ caˉ k'oˆ le k'oˆ k'o le, nawˬ hui ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve k'o, yaꞈ shi htaˇ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ, biˇ lawˬ ve a shaꞈ hk'a peu-eˬ le, awˬ shiˍ nawꞈ ve a shaꞈ hk'a peu-eˬ nawˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Awˬ hkawˇ htaꞈ kaꞈ ceˇ yawˇ Awˬ pa ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve hk'e le nawˬ hui htawˇ yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, nawˬ hui hk'a lawˬ ve hk'a peu-eˬ yawˇ pehꞈ laˇ tuˬ awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ le, Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ ve 7 ka naˆ 24, 25 awˬ hk'aw lo kaꞈ le, yehˬ nyiˉ yehˬ te ve tawˇ paˇ haˉ kaꞈ yawˇ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw lehˬ, aˬ htoꞈ ma shuˍ le k'o k'o, haˉ pui shiˍ hk'oˆ lo te taˍ ve yehˬ leh shuˍ ve yoˬ ce. Hk'aˬ ma mvuhˇ yeˬ laˬ leh, mvuhˇ yeˬ uiˍ taˆ la leh mvuhˇ hawˉ lonˉ laˬ htawˇ maˇ paiˍ ce. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw a shuˍ leh shuˍ le k'o k'o, shehˉ deˇ awˬ hk'aw lo yehˬ te paˍ leh shuˍ ve ce. Mvuhˇ yeˬ laˬ leh mvuhˇ haw uiˍ taˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, iˉ kaˆ uiˍ taˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ oˇ ve leh paiˍ tuˬ yoˬ ce. Paiˍ ve htaꞈ kaꞈ jaˇ k'oˆ a ve le, Liꞈ hpu hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ to k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo biˇ lawˬ ve a shaꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ hui yehˬ hk'e le te ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ le. 25 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw 12 leh 13 awˬ hk'aw lo htawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw hui lehˬ, yawˇ hui k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ g'a shiˍ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ uiˍ la daꞈ la chehˇ leh, yawˇ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ mvuhˇmiˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ ce. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui g'a k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw ngaˬ hui g'a shiˍ tuˬ ve le, leuˉ leh k'ai ngaˬ hui uiˍ la daꞈ la tuˬ ve, po k'o ngaˬ hui ceh maˇ heˆ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hoꞈ awˬ haˆ taˍ leh le, uiˍ la daꞈ la tuˬ. Chi htaꞈ pa taw, bon maˍ ve liꞈ ka naˆ uiˍ ve 28 awˬ hk'aw lo htawˇ le, G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o k'o, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve k'o, ngaˬ hui venˇ hk'aw chehˇ kaꞈ awˬ bon g'a tuˬ ve ceˇ, ngaˬ hui oˇ heh hk'aw chehˇ kaꞈ, oˇ ti mi hk'aw chehˇ kaꞈ awˬ bon g'a tuˬ ve ceˇ, hk'aˆ hk'aw lo chehˇ kaꞈ awˬ bon g'a tuˬ ve ceˇ le. Po k'o ngaˬ hui ti ve hk'a peu-eˬ, ngaˬ hui ceˇ hu caˬ hu ve hk'a peu-eˬ, ngaˬ hui kanˉ te ve hk'a peu-eˬ a taˍ leh, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hoꞈ awˬ haˆ hk'a gaˬ awˬ bon awˬ shinˉ g'a tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ na yuˬ k'o le, hkeu ve htaꞈ ngaˬ hui ceh maˇ heˆ, yaꞈ shi taˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ le, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ leh ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hoꞈ awˬ haˆ awˬ yanˇ awˬ duˬ hk'a gaˬ hkeu ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ lawn htawˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui k'awꞈ nyi leh k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te cawˇ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma le tehꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ce, a shu awˬ pon maˇ heˆ leh shu awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ Yeˍsuˆ heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Maˍkuˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 8 ka naˆ 35 awˬ hk'aw lo le, yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o k'o, awˬ lawn k'o, hkanˍ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ ponˬ piˇ gaˇ ve k'o, yawˇ ve a shaꞈ shonˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hkanˍ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ awˬ pon leh ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ pon yawˇ ve a shaꞈ shonˇ ve k'o, yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ to k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ tuˉ k'o le, ngaˬ hui ve ceuˇ caˬ saˍ lonˉ awˬ hoˉ te leh le, committee teˇ hpaˍ taˍ leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ te chehˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ awˬ pon le ngaˬ hui a shaꞈ tanˇ ve awˬ hk'aw lo te chehˇ ve yoˬ le. Nawˬ ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ le, ngaˬ hui teˇ geh pawˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi ma laꞈ sheh caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo te tuˬ loˍ ve yoˬ. A shu yawˇ g'a taˍ ve awˬ bon laꞈ shawˍ, a shu yawˇ awˬ pon ceh le, a shu yawˇ a shaꞈ awˬ pon ceh ngaˬ hui sheˉ lai leh shawˍ hpoˆ ve k'o, ngaˬ hui a shaꞈ kaꞈ shonˇ leh ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ kaꞈ shonˇ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ pon, G'uiˬsha awˬ pon le, shu awˬ pon ngaˬ hui tanˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, leuˉ leh biˇ lawˬ ve a shaꞈ g'a tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o, piˇ ve lehˬ g'aˇ ve kehˉ awˬ bon uiˍ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve pa taw yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ tuˉ k'o, yawˇ hui geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ shu htaꞈ piˇ k'o, yawˇ hui yawˇ k'ai ve, yawˇ hui mehˬ k'ai ve tehꞈ shawˍ htawˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ oˇ hk'e maˇ heˆ. Ngaˬ hui shaˍ piˇ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ leuˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon le, Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a tawˍ leh maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a piˇ tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ ve 9 ka naˆ 7 awˬ hk'aw lo le, ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ lawn le, ka naˆ ehˉ 6 awˬ hk'aw lo le, dawˇ haˍ leh te ve maˇ k'oˆ, maˇ te ve htaꞈ, maˇ te maˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw dawˇ leh te ve maˇ k'oˆ, taˇ hpehꞈ piˇ ce. Ha lehˬ ha k'a te ve htaꞈ ceh tiˉ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui tanˇ ve luˬ ve te ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo tanˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve yoˬ le. Tawˇ naˆ ve liꞈ ka naˆ ve 11 ka naˆ 24 leh 25 awˬ hk'aw lo htawˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ ve k'o, shu nawˬ htaꞈ k'awꞈ tanˇ laˇ tuˬ yoˬ le. Tawˇ naˆ ve liꞈ 11:24 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ ceˇ g'aˇ hteꞈ haꞈ shaˇ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ maˇ haꞈ shaˇ kaꞈ haˍ g'awˇ chehˇ mawˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ ceˇ yehˇ jaˇ law. Hk'aˬ teˇ kaˬ lo yehˇ le k'oˆ k'o, shu htaꞈ ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ ve. Chi htaꞈ pa taw ceˇ, shu yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ tanˇ, k'awꞈ gaˬ la ve pa taw, yawˇ hui hk'aˬ maˇ yehˇ leh shu htaꞈ hk'aˬ maˇ piˇ a kaꞈ, yawˇ hui leuˉ leh shaˍ te shaˍ maˇ laˇ ve awˬ lawn tawˇ naˆ ve liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Maˇ hkawˇ k'o, သူတစ်ပါးကို ရေလောင်းသောသူသည် ရေလောင်းခြင်းအကျိုးကိုလည်း ခံစားရမည် k'oˆ a ve le. Shu aꞈ ngaˬ hui piˇ leh iˉ kaˆ pfuhˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ iˉ kaˆ k'awꞈ pfuhˍ laˇ ve leuˉ leh kehˉ G'uiˬsha le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ iˉ kaˆ ngeuˍ pfuhˍ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ mvuhˇ yeˬ hk'e ngeuˍ pfuhˍ laˇ tuˬ awˬ pon ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ ve 9 ka naˆ 8 awˬ hk'aw lo le, teˇ ceuˬ le le cawˬ lawꞈ leh, daꞈ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo biˇ la tuˬ G'uiˬsha lehˬ, nawˬ hui htaꞈ awˬ bon teˇ ceuˬ le le maˇ chaweh piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hpawˇ ceh shu aꞈ maˇ piˇ ve pa taw le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ cawˇ lawꞈ ve ceh maˇ heˆ le, daꞈ jaˇ ve biˇ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ piˇ gaˇ htawˇ le, ngaˬ hui maˇ haꞈ yuˬ puiˉ ve pa taw, ngaˬ hui g'a taˍ ve aꞈ ngaˬ hui yuˬ tiꞈ a leh ngaˬ hui awˬ pon ceh tiˉ yehˇ gaˇ ve pa taw hpehꞈ ve le. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon awˬ shinˉ maˇ chaweh naꞈ la leh ngaˬ hui biˇ lawꞈ ve a shaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, yaꞈ shi taˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ le, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha awˬ pon ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ pon loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon, haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui pehˬ piˇ ga piˇ a le. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ ve 15, ka naˆ ehˉ 58 awˬ hk'aw lo le, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ ve 15, ka naˆ ehˉ 58 awˬ hk'aw lo le, chi teˇ maˬ ciˉ zuhˬ pa taw ngaˬ maˇ htawˆ keu law le. Hk'e te leh, ngaˬ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nyi ma yeˬ ve chaw, te keunˍ dawˇ keunˍ yeˬ ve chaw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve kanˉ htaꞈ hk'a htaˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ te ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon nawˬ hui te ve kanˉ lehˬ, hk'e le hpehꞈ ve maˇ heˆ tehꞈ shiˍ chehˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ, bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te a kaꞈ le, nyi ma yeˬ chaweh ve awˬ hk'aw lo le, dawˇ kuiˬ te kuiˬ yeˬ chaweh kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui coˇ caˇ leh te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui te ve awˬ ceuˬ aˬ hk'e le maˇ hpehꞈ le. Iˉ kaˆ gawˬ teˇ kawˆ ceh taw piˇ ve ceh kaꞈ le, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo awˬ bon maˇ mehˉ tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ le, ngaˬ hui awˬ to biˇ lawˬ ve a shaꞈ g'a tuˬ awˬ pon leuˉ leh le, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shu awˬ pon ceh a shaꞈ maˇ teꞈ leh, shu awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo shu htaꞈ pehꞈ piˇ tanˇ piˇ a ga piˇ a le. Awˬ leh meuˇ ve tawˇ chi hk'e k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ le, yawˇ hui co zuhˬ ha zuhˬ chehˇ sha cawˬ sha paw sha la tuˬ yawˇ hui g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui hk'aˬ ma coˇ caˇ kaꞈ, jawˇmawˇ lonˉ Sawˉlaꞈmonˍ k'oˆ taˍ ve hk'e le, aˬ hk'e le yoˬ. Teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ. le, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw le, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo biˇ lawꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a ve awˬ hkawˇ htaꞈ kaꞈ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ le, biˇ lawꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a tuˬ awˬ pon le, chi teˇ shiˍ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ g'aˇ ve yoˬ, piˇ laˇ ve yoˬ. Tawˇ naˇ ve liꞈ ka naˆ ve 21 ka naˆ 21 awˬ hk'aw lo, shu htaꞈ ha k'aˉ puiˉ leh hteˇ ve cawˇ ve chaw lehˬ, co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Shu yawˇ htaꞈ yawˆ yan leh taˍ uiˍ taˍ mui piˇ tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ ca ve, awˬ meh vuiˬ ve, kanˇ paˆ cawˬ ve, paw sha ve chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca tuˬ maˇ loˍ le. Ngaˬ hui shu htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la peuˬ ve htaꞈ pa taw le, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ ca ve biˇ lawꞈ ve a shaꞈ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Shu ngaˬ hui htaꞈ taˍ uiˍ leh yawˆ yan ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'a ve awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui biˇ lawꞈ ve a shaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw biˇ lawꞈ ve a shaꞈ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo le, yaꞈ chi taˇ k'oˆ ve awˬ meh vuiˬ ve pawˍ pyuˍ laˬ le, kanˇ paˆ cawˬ ve power le, prosperity tehꞈ k'oˆ ve le, paw sha ve paw ve sha ve chi teˇ ceuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Chi teˇ caꞈ naꞈ ceh ngaˬ hui g'a ve maˇ heˆ. Chi teˇ caꞈ naꞈ ngaˬ hui g'a ve awˬ hk'oˆ aꞈ kaꞈ le, ngaˬ hui co ha hpawˇ co co taiˍ taiˍ biˇ lawꞈ ve le, co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le le, awˬ tehˬ awˬ na Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ piˇ laˇ taˍ ve biˇ lawꞈ ve a shaꞈ teˇ g'aˇ le le g'a piˇ-oˆ tehꞈ, g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ.